Тахана цхьаболчу наха и бӀаьрмецкалла шайн даьхнигахь йина а ца Ӏаш, беларгахь цхьаьна еш ма ю. Хила нахаца делалой, кӀеда-мерза хила. Уггар лахара нахаца велавелла хилча, сагӀа делла санна ял ма ю хьуна. Велавалар сагӀа делла санна ял ма ю хьуна. Дагадаийта хьайн велавалар, нахаца кӀеда-мерза хилар гӀелделча, сагӀа далар хьайн гӀеллуш хилар дагадаийта. Хийла герга ду-кх хьан велаваларо, чӀагӀделла дог кӀаддан, боьлхуш болу бӀаьрг белабан. ЛадугӀахьа соьца цхьаьна, соьца нисделла долчу хӀокху дийцаре. Со цхьана дийнахь хӀокху Мисрара дӀа СаӀиде олучу меттиге хутба дохо везаш вара. ПӀераскан дийнахь цига нахана хьехам бан кхайкхина вара со. Со цига дӀа кеманца ваха везаш вара, тхан кема Ӏуьйранна 36-чу ах долчу хенахь дара. Цу дийнахьа, пӀераскан дийнахьа, сайн аэропортехь ламаз а дина, цул тӀаьхьа ламаз динчу кема а тӀе хуур ву со аьлла, аэропорте дӀаваханера со Ӏуьйра ламаз цигахь а деш. Со цига дӀа а вахана, Ӏуьйра ламаз хан хиллачул тӀаьхьа сайн ламаз а дина, со оцу кеманна тӀе хаа тӀевоьдучу хенахь, нах кеманна дуьгуш болу автобус тӀе хуучу хенахь, со уггар тӀаьххьара тӀе хууш верг вара цигахь. Берриг кхин болу нах шайн автобус тӀе хевшинера. Цул тӀаьхьа тхо автобус тӀе а хевшина, оцу кеманна тхо тӀекхаьччу хенахьа, автобус тӀе охьадуьссучу хенахь, уггар хьалха охьавуссуш верг со вара, хӀунда аьлча со неӀарехь хала чу хиъна ма вара тӀаьххьара висина. Цул тӀаьхьа кеманна тхо хьаладовлучу хенахь, со уггар хьалха кеманна тӀе хьалаволуш верг вара, хьалха хьалаволуш верг. Со кеманна тӀе хьалаволучу хенахьа, цу кеманна тӀехь нехан гӀуллакхаш кхочушдеш, нехан хьашт хьоьжуш йолу цхьа зуда яра, тӀехӀоьттина кеманна тӀе хьалаволччехь терго йеш хьалаболчу нехан. ЧӀогӀа юьхь кхоьлина йолуш, цхьа оьгӀазъяханаш тера яра иза. Ас иштта вела а викъежа, салам делла цуьнга, АллахӀо ялсамане охӀланах йойла хьо аьлла, иштта дешнаш а аьлла, цул тӀаьхьа сайн кеманна чу хиъна, кеманна тӀехь сайн билгалйинчу метте ван охьахиира со. Цул тӀаьхьа цхьа хан яьлча и зуда суна тӀееана, цо элира: «ХӀай шайх, хӀара кема сецначул тӀаьхьа вай дӀакхочуш дӀакхаьчча, нах охьабуьссучу хенахь, хьайга цхьа хаттар даллалц охьа ца вуссуш собар дан хьара хьара». «Мегар ду, собар дийр ду ас», аьлла, цуьнан иштта жоп делира ас. Цул тӀаьхьа со дӀакхочуш, тхо дӀа а кхаьчча, нах охьабуьссуш хенахь охьа а бисийтина, со цуьнга хьоьжуш Ӏаш волуш и зуда тӀееара суна. Йоьлхуш яра иза юьхь тӀехь. Цо элира соьга: «ХӀай шайх, валлахӀи, сайн дахарехь дукха къинош дина ю со. Дукха Далла Ӏеса хилла ю со. Сайга дан мел ло вон хӀумаш лелийна ю со. Делахь оцу хьан велаваларо тахана сайн дахар хуьйцур ду аьлла хеташ ю со. Шайх, ахь сан да цхьана хаттарна жоп делча, тахана нийса новкъа яла герга яра со. Ахь соьга элира-кх, АллахӀ Дала ялсамане охӀланах йойла хьо аьлла. ХӀай шайх, алахьа соьга, чӀогӀа къинош дина ю со. Со хӀинца нийсъелла нийса новкъа яьлча, АллахӀа ялсамане охӀланах йийр юй со аьлла». Ас элира цуьнга, цунна жоп далале ойла а йина: «Ахь деш долу дерриг а вон къинош Ӏадда а дитина, хьо тоба а дина, АллахӀе ерзахь, АллахӀо хьо ялсамане охӀланах йийр ю хьуна», аьлла. Цо элира: «Дала мукъалахь, таханчул тӀаьхьа нислур ма ю со», аьлла. «ХӀокху кеман тӀехь бух бечу дӀа а ер ма ю со, тахана дуьйна дӀа Дала мукъалахь нийса новкъа ер ма ю со, тоба а дина», аьлла, чӀагӀо йира цо суна. Ас элира цуьнга: «Хьо нийса новкъа яларе сатуьйсуш елахь, хьо вочу хӀуманна герга юьгуш болу некъаш Ӏадбита беза хьуна ахь», аьлла. Цо элира соьга: «ХӀай шайх, и хьайн вела къежар нахана цкъа а кхоа ма делахь, цуьнгахь нахана пайда бу хьуна», аьлла. И дешнаш цо сайга аьлча, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хьал дагадеара суна. Пайхамар даимна шен асхьабашца вела къежа, бусулба нахаца даимна вела къежа хилла ма ву пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Джарир ибн Ӏабдуллахь ал-Баджалис дуьйцу, АллахӀ реза хуьлда цунна, ша пайхамарна тӀе ваханчу хенахь, дуьххьара пайхамар ша тӀекхаьччу хенахь, пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, вела къежаш вара шена юьхь тӀехь. Цул тӀаьхьа цо дуьйцу: «ВаллахӀи, шен дахарехь цӀеллиг цкъа Делан элча гина ма вац шена, вела къежа волуш бен». Цундела хьо нахаца велавелла кӀеда-мерза хилахь, сагӀа делла санна ял хир ю хьуна. Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, суннат тӀехь вацар ял хир ю хьуна. Кхин тӀе а могушаллин дика ду хьуна вела къежар.